Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Peb tuaj ua si txog ntawm lub qhov tsua nyob rau Nab Yub na. Tuaj ntawm Nab Yub tuaj qhov no pov mas li 1 kis lus ntau xwb. Lub pob tsuas na, zoo nkauj kawg na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Nej cov tsis tau tuaj los nrog peb saib ua ke no, leej twg ho tau tuaj pom lawm los txhob xav li cas na. Nej cov nyob nram vaj nram tsev los nrog peb saib hauv no, lwm hnub yog hais tias leej twg ho tau tuaj ncaj rau ntawm Nab Yub no no los nws muaj lub pob tsuas no na, zoo nkauj kawg na. Lub pob tsuas no zoo nkauj kawg. Ntsia Qhov no puag saum hauv tsua na, puag saum hauv tsua zoo li no na. Ib pliag kuv mam tuaj txav deb tid thaij thiaj li. Tej qab tsua zoo no na. Kuv zoo nkauj lawm. Nrog peb sawv daws saib ua ke na. Puag saum no zoo no lawm no. Zoo li me nyuam yaus thaum ub ces zoo tuaj pos muag tsis nraim kawg na no. Zoo ua si kawg ib tsoom phooj ywg sawv daws. Qhov no tsaus tsaus na, qhov no nqis hauv tsaus lawm. Tsis tau muaj fais ces tsaus tsaus na. Zoo no puag saud, qhov no tsaus tsaus. Zoo nkauj kawg na. Pob tsua. Sab tom no na. Tej me nyuam tub hluas no los lawv tsis tau mus kawm ntawv ces lawv los nyob si no na. Nyob si ntawm no. Ua, hauv qab tsua no kuj yog txias txias kawg na, qab tsua no. Tej pob tsuas zoo no na, kab quaj zom pes zaws thiab, ho quaj siab puag saud. Muab xaj kawg na los pob tsuas no na. Puag saum hauv tsua no na, ib tsoom phooj ywg na. Txias kawg na. Nyob ze no mas zoo coj poj niam me nyuam tuaj si kawg pob tsuas no, tuaj noj mov ua si na tim no. Ub, txias kawg na yom. Tuaj txog ntawm no lawm nws yeej yog ib qho uas zoo nkauj npaum nkaus li tsis tau tuaj txog es lawv tham na yom. nws yeej pom tau zoo nkauj thiab lub pob tsuas nws yog ib lub pob tsuas tham mas xaj thiab. Yog tias leej twg ho tuaj tsis tau txog no los tuaj txog ntawm no ho los ncig ntawm no na. Nws yog ib qhov chaw ua si uas zoo nkauj thiab lub pob tsuas no los nws yeej nyob siab thiab nws txias txias zoo nkauj kawg li. Yog tuaj txog lawm yuav tsis nkim yus lub sij hawm los yog yuav tsis nkim yus lub sij hawm es yus lub caij nyoog uas yus tuaj pem no na yom. Nws yeej yog ib qho uas zoo nkauj thiab tsim nyog sawv daws tuaj saib na. Yog leej twg tsis tau tuaj no los nim no ho tuaj, nws nyob tsis deb ntawm lub zos Nab Yub los nyob ze ze ntawm Nab Yub xwb na. 1 kis lus, pab mas 1 kis lus kheej me me xwb. Tham qhia lawv saib koj tuaj txog lub qhov tsua ko es puas muaj kev zoo siab thiab os? Puas tsim nyog koj tuaj thiab os? Puas tsim nyog koj tuaj thiab na? Nws kuj tsis deb na yom. Koj caij tsheb tuaj puas deb os? Zoo ua si kawg na ib tsoom phooj ywg na. Nej cov tsis tau tuaj los tuaj nrog wb saib, tuaj nrog wb ua si os, yog nej tau tuaj no tuaj saib na. Lub pob tsuas no txias kawg na, nyob tuaj si ntawm no. Zoo, thaum me nyuam yaus mas zoo pos muag tsis nraim kawg cov pob tsuas no na. Yog nyob tsev no zoo coj poj niam me nyuam tuaj ua si kawg na lub pob tsuas no. Lub pob tsuas no tuaj tom Npos Kaub, tuaj Heeb Xais tuaj qhov no na. Peb tuaj nram tsev tuaj rau ntawm Nab Yub no tuaj 2 xuab moos xwb es tuaj Nab Yub rau qhov no pab mas li ntawm Nab Yub rau qhov no pab mas ib lus, los ib lus tawm me no xwb na txog lub pob tsuas no. Zoo nkauj kawg na. Cov niam hluas los yog cov niam hluas. Yog hais tias neb na na, lwm hnub yog hais tias leej twg tuaj ho tsis pom qab no los tuaj ntsib kuv tus niam hluas no na. Kuv tus niam hluas no nyob rau ntawm Nab Yub ntawm no tseem tsis tau muaj tug na. Hais rau nej cov nyob teb chaws Amelikas los yog nyob rau teb chaws Thaib los nyob qhov twg tuaj ntawm no yog tsis pom qab no los kuv tus niam hluas no nyob rau ntawm Nab Yub ntawm no na. Tuaj txog nws txaus siab coj nej tuaj txhua lub sij hawm na. Nws kuj siab loj thiab siab dav thiab tsis tau muaj tus hlub thiab na, tseem yog hluas nkauj xwb na. Leej twg ho tuaj tsis paub los txhob ua siab deb thiab, niam hluas mam coj nej tuaj na. Mus rau hauv no tsaus lawm na. Mus rau qhov tsua no ces muaj tsis tsaus lawm na, thaij tsis pom lawm na. Zoo ua si kawg hauv no. Qhov no yog sab saud na, nyob sab saud lawm. Cov pob zeb nws hlauv los zoo li no na. No, hlauv cov pob zeb los li no na. Tej pob tsuas ces tuaj xyoob tuaj ntoo zoo li no na. Puag saum no, saum no ces tsua nws hlau pob zeb los pes zaws li no na. Zoo li no na. Thaij no tso rau no peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau saib na. Hauv no ua ib txoj kev no puag tod na, no zoo mas. Saib saum no na, nyob rau hauv no na. Zoo nkauj tshaj plaws, hlauv tej, muab kam hlauv tej ceg tej ceg tsua. Saum no zoo no na. Zoo no na. Tuaj txog no. Yeej tsis tsaus na. Hauv no zoo nkauj kawg tsoom phooj ywg na, zoo no na. Nyob rau sab hauv lawm. Nej tsoom phooj ywg sawv daws na, yog tias leej twg xav tuaj no los tuaj txog pem no kuv mam coj tuaj ua si pem no tau ib yam na. Phooj ywg sawv daws, peb tuaj ua si nyob rau qhov tsua no na. Peb ua si ntawm lub no tas no peb mus txog lub thib ob tod na, lub thib ob tod muaj chaw ua si zoo nkauj kawg thiab na. Es tab tom pom kuj pom zoo thiab kawg. Nws muaj ib qho chaw tawm rau sab tod thiab, sab tod kuj muaj ib qho chaw zoo zoo nkauj kawg thiab os. Ntawm qhov no, neb puas nyob ntawm no? Sab nraud xwb, sab hauv no los yeej zoo nkauj kawg na. Yog tias leej twg tuaj no ces tsis txhob tias tuaj saib sab nraud xwb na, nkag los rau sab hauv qhov tsua no. Sab hauv qhov tsua no yog ib lub qhov tsua uas txias txias thiab. Zoo nkauj tshaj plaws na. Zoo ua si kawg tej qhov tsua no. Zoo nkauj tiag tiag li os lub qhov tsua no na. Qhov tod ces tshab plaws rau sab tom no thiab na. Qhov no nce saum laib mas niam laus, qhov no na. Nce, yog tias nej twg kab ham nce qhov no saum laib kawg. No zoo li thaum ub xab muaj nws tej coob mas ntxim muaj nploos kawg, muaj tsoo muaj nploos kawg lub qhov tsua no na. Nce puas laib? Nce laib kawg, nej twg nce laib mas nce, nce laib kawg. Saib peb tus tub no. Maj mam tuav laib kawg. Qhov ntawd mas nce mus txog saud xwb ces seb puas muaj chaw. Nce pais lawm, tus no nce pais saud na. Nce qhov tsua mas nce no mas thiaj yog nce qhov tsua. Nce li qhov yus nce tau, qhov twg yog nce laib, nce tsis laib los tsis nce. Nce tus no mas nce ti nkaus saud li na. Ntawm no yog cov muam thiab niam laus thiab txiv laus nkawd ntawm no na. Koj rau phau looj thiab nplua mas os. Yog txhob muaj nyuj muaj twm thiaj li, muaj nyuj muaj twm tsis xav tuaj li os. Yoov tom dhau. Es lub tsua no yog hais tias nyob ze nroog mas nyob deb nroog zog. Ntawm no yog sab qhov tawm sab tom no na, sab tom no ces nws nroj tsuag zoo li no na. Tej nroj tsuag zoo li no na. Ntxim muaj nas muaj noog kawg na. Lub no zoo thaum ub neeg tsis tau nyob coob thiab mas tej no mas nws ntxim yuav muaj nploos muaj kawg na thiab no na. Lub qhov tawm tuaj lub no na. Lub qhov tsua zoo no na, lub no lub tawm sab tom no, peb nkag hauv tuaj tawm sab tom no lawm na. No na. Me lub tsua no lawv hu cas na, lub qhov tsua na? Nkag hauv lub qhov tsua no pais lawm. Zoo ua tsoos tau hauv. Muaj dej thiab los? Yog no nkag no lawm tsaus lawm. No tseem nkag nyuaj kawg as. Tub tej no tseem tsaus luaj tsis pom koj li os. Tsaus tsis pom li. Tus no nej nkag yooj yim, tus no nkag nyuaj luaj li. Nyuaj kawg. Ua, tus no nkag qhov tsua nyuaj tiag. Nkag tshwm sab tom no na. Nkag nram no los, thiab nkag nram no los kuj nkag tau los thiab. Nkag mus chaw tom no zoo nkauj kawg. No na, lub qhov tsua no zoo nkauj kawg na. Zoo nkauj kawg na. Zoo nkauj tiag tiag no mas nyob kiag saum taub hau los no, ci zoo nkaus nceb yom. Zoo nkaus cov nceb txhais na. Lub tsua tawg paj cuag nkaus cov nceb txhais xwb na, zoo nkauj kawg. No yog saum taub hau lawm os. Zoo nkauj tiag tiag. Npeej, puas zoo nkauj os? Koj tuaj txog puas zoo nkauj na, puas tsim nyog koj tuaj thiab? Zoo nkauj tshaj plaws. Saud ib tug fam mws na ntiv tes na. Lawv tsis saud. Thaib yog qhov tsua twb tsis zoo nkauj npaum no lawv twb tseem muab ua. Zoo fam mws thiab. Zoo li fam mws no, zoo li cov ntiv tes. Pom koj. Koj puas nkag mus tom ko na? Sab, tus no mus nkag qhov tsua na, peb nkag tag. Tus no nkag lawm tod na. Zoo thaum yus hnub nyoog 15 xyoos kawg. Nce tsis laib li. Koj txiv laus qas txhav. Cov no thaum yus 15 xyoos coj lawv tej ntxhais tuaj mas nce keej kawg yom. Tsis nraim kawg. Thaum ntawd los nej yog 15 xyoos thiab tuaj pom mus tsis nraim kawg mas yom. Yog. Ib chim lawv los pom ntawm tej. Ces peb yuav tawm ntawm qhov chaw no na. Tso kuv tus hlub mus ua ntej. Tso kuv tus hlub pab ua ntej. Lub qhov rooj tawm nyob no na. Nws muaj ob peb qhov chaw tawm. Lub no mas yog nyob ze nram peb mas, yog cov tub cov ntxhais lawv tuaj nyob ua si tim lub no heev. Muaj me nyuam qhov twg twb yog pem tsua na. Es muaj qhov twg na, muaj pem qhov tsua. Tuaj sab nraum no, qhov no nyob rau saum taub hau no lawm. Saum no zoo no. Es qhov lawv ua lub nkuaj kaw neeg ne. Cov nkuaj pob zeb na. Zoo no na. Tuaj sab no thaij hauv no. Cov no tuaj txog no ces lawv yuav muab thaij ua video ua puas pheej cia tau rau hauv no tau saib na. Npin taum tes tsev nrawj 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 xwb npin. No mas tawm los lawm yog. Tus no Tij Soob Tuam tus tub na, tus Npis no, thiab niam Tij Soob lawm. Hnub no Tij Soob yuav ua cooj qaib ne, Tij Soob tsis tuaj. Mob mob li lawv hais ces peb mob ej ces tuaj ncig si. Tuaj lam hlwb thiaj li tsis muaj mob. Tus no wb tus niam hluas na, nyob pem no, niam hluas Iab, tais me. Nyob pem no na. Neb tuaj puas lom zem na? Paj Nyiag na, Paj Nyiag thiab Tseev Lais nkawd na. Tus no sawv daws Paj Nyiag, tus no Tseev Lais. Coj sawv daws tuaj si na. Ua si puag tom no, zoo ua si kawg na tej no. Nej ib tsoom phooj ywg sawv daws na, nej nrog wb saib lub pob tsuas no, peb yuav mus rau lub thib ob tom ntej na, lub no lub thib ib. Ua tsaug ntau rau nej ib tsoom saib txhua txhia tus na. Nej sawv daws nrog wb saib saib tuaj ncig saib tej pob zeb pob tsuas toj roob hauv pes li no saib li no na. Es ua tsaug ntau ntau rau tsoom saib txhua txhia tus na, tsis hais tus hlob tus yau, tus laus tus hluas li. Es ua nej sawv daws tsaug ntau ntau. Vam thiab cia siab tias nej yuav txhawb nqa wb tshooj YouTube no lawm yav tom ntej thiab es ua nej sawv daws tsaug ntau ntau na.